Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izo Dimna Michael do balai Kadazan dongosuvab diti tadau minggu koonom vuhan kaapad 2025. Ningkokoton hizut id Kinabatangan, ginumu tuhun mogigizon nopitan i poingumohik id hongkot pondokian namot PPS gisom di jam 8 kosodop koniab kakal do 111 tuhun mantad 29 paganakan. Tumanud infografik do Sekretariat Tinan Kuasa Poguhudan Kaantakan Kosusaan Sandat Pogun, tuhun mogigizon id PPS diho mantad do 75 kokusazan om 76 koonduan nosukot, namot hobi dino nopo nga dasanak. PPS SK Bukit Garam, Pekan Bukit Garam, nukap mantad po di tadau kotohu koduvo vuhan kaapad nakatahib montok popoizon do tuhun mogigizon mantad apat kampung. Kopisan Bomba om Manampasi Malaysia, JBPM, baino diti maso papanau ponuangan kalaja au nosuangan id pototongkop Malaysia gisom kodimpot 92 piatus. Papanau niho id kalalahan mubuzu miampai pogonuan minghuhuda kavavagu. Dari segi aset, kita sentiasa make sure kita, dan kita memantau supaya semua aset kita cukup lengkap dan berfungsi dengan baik. Kita pun sentiasa mengambil langkah-langkah perlu untuk memastikan bahawa kalau aset saja yang baik, apa, tapi kalau dari segi kompetensi tak memuaskan, it's no point. Tinubung i Datuk Ahmad Izram do magaganu abal kahapas babazan nuzudan pamagatangan kopiondot kopinsinan di potunud JBPM Sabah Jainal Madasin. Namot diho ahansan i Jainal do puu JBPM Sabah tumihombus kogompit om momihit tonggungan di pinataak miampai poimponu katabazan om disiplin takavas. You kena committed dengan kerjaan, kita kena follow leadership kita dan kompeten dengan kerja kita dan disiplin sangat-sangat penting, ya. Masa kita kerja, masa kita jalankan tugas. Nokopinsin i Jainal tuminimpuun di songkoniap kahapas tuminoina sohinaid 79 toun. Kaamatan untuk Semua pinihi sabaagi nuhuvan poimagon panandakan kalamazan Kaamatan nazatan pogun toun diti. Minoboos i poniikon tinan kuasa hunduk panandakan kalamazan Kaamatan nazatan pogun Sabah 2025 Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan, pomogunan nuhuvan diho mipahut kotontuan tinodo do tinan kuasa nokomoi. Id boos Inglis, nuhuvan diho nopo nga Kaamatan for All, namot id boos Kadazan Dusun nopo nga Kaamatan Montok Toinsanan. Datuk Jeffrey isido po nogi i kumoduvo vozon montili id kopoihaan disido, minoboos savi-avi boogizan kavasa momoguno nuhuvan diho id nunu nopo kavo pohobuson id media massa, media cetak om media sosial, poompus panandakan lamai Kaamatan toun diti. Kalamazan Kaamatan i nointutunan sabaagi lamai kokotuan sabaagi panandakan koubasanan tuhun mogigizon Kadazan Dusun, Murut om Rungus, miampai ababazan hunduk tandakon ontok tikid ko-30 om 31 vuhan kohimo. Lamai hamin poingukab Aidilfitri, kopolintaan pogun toun diti nakapagahung miampai pinomogingo hivang ponompuanan taakanon kivaa konsep koubasanan Borneo. Sabaagi iho tanda pisompuvan tinagas do tuhun ngaavi, insan-insan kopoinvuhai kopiumanan iso i tatanga do tumbuhui i nokotindapou. Pinomogingo di tosindak pinosung di magahung om sunduvan pisompuvan i papabaang zuzuvo. Anu iho okito maza hivang i popotompuan mogikakavo taakanon piomungan 15 hotel id sibo do koisaan hotel Malaysia Sabah. Mantad kainsalung kivoti koubasanan gisom tinandai hamin tinau, tikid hivang popokito kointutunan mogisusuvai tinau id pogun diti. We try to bring a Borneo culture to bring up forward lah. One of it is the rumah. Rumah itu dia melambangkan perpaduan. It's a compilation of the cultures of people in Sabah. Jadi konsep ini lebih kepada elemen tradisi, macam ada nampak tudung duang sana. Of course, makanan raya jugalah. Kita suka tengok pelbagai kaum Cina, I think lain agama pun enjoy juga kita punya food, and this is really showcase Malaysia Madani. Pinomogingo suvai miaga do vinatuh kotupat, binabang sumbu om binaabat doun koubasanan minamasi po vagu do kozuzuvo. Lamai diti minamadadi hivang pituhubungan tuhun ngaavi' nosizon bangsa om ugama insan-insan minonuidong pisompuvan di hobi ogiot i tatanga do tuhun mogigizon Sabah. Memang aman lah di sini lah, sebab kan di sini tiada macam ada isu-isu perkauman lah. Kita ni ada bangsa selain macam ada Cina, ada Melayu, ada macam Kadazan kan, Kadazan di Sabah kan, ada macam bangsa-bangsa lain juga lah. Sebenarnya saya dari Ranau turun ke KK, ada urusan kerja lah. Tapi bila nampak ada open house datang, wow, sangat seronok. So, terima kasih banyak. Makanannya memang sedap dan inilah kita orang bilang seronok dan dapat ramai kawan lah. Saya sebagai juga rakyat Sabah, saya memang sangat-sangat gembira dan sangat bersyukur jugalah dengan kemeriahan sebegini rupa. Setiap booth tu kita tengok dengan hiasan-hiasan yang tradisional. Macam mengingat kita macam suasana di desa pula. Kita rasa macam suasana yang natural semula jadilah. Ha, gitu. Lamai diti okon nopo ko hivang mongunonom taakanon nga popokito vos totopod do Sabah i opuavang miampai sunduvan pisompuvan di takavas. Namot diho koinsabaton gontop sakadai impon Rahmah Sara popokito kogompitan do kopolintaan montok monokodung tinimungan au songkuo koimauan om popobuu ekonomi do komuniti. Insan-insan iho manahak kohiadon tavasi kumaa tuhun mogigizon doid vinakas momohi. Apabila mereka berbelanja di premis-premis tempatan, baik pasar mini, kedai runcit atau koperasi, permintaan terhadap barang keperluan meningkat. So, ini akan menggalakkan peniaga-peniaga kecil restock atau membeli lebih banyak stok dan seterusnya menggerakkan rantaian bekalan tempatan. So, ini secara tidak langsung mewujudkan pusingan ekonomi mikro di kawasan setempat. Dalam erti kata lain, bantuan ini bukan sekadar kebajikan, tetapi turut menjadi pemangkin kepada ekonomi komuniti. Minangatag nogi Profesor Doktor Lee do pipio pimpagatan suvai di anu papanaun kaampai no maza kopoingkavasan pinghudan kabaahan TVET om kabaahan id kaganaan mikro. Ginonop tohu hinimput do dopon hamin tosuau toi Rumah Mesra Sabah Maju Jaya, SMJ, okon ko hivang nopo susuton. Nga nadadi impon koposizon mokongo montok tinimungan kikoonuan tosibo om au songkuo koimauan. Kerajaan mendengar suara-suara rakyat bahawa ada keperluan tambahan, dan terima kasih kerajaan hari ini kerana mendengar keluhan dan menambah sebanyak 20 buah rumah lagi, di mana semua ini akan diisikan kepada keluarga-keluarga yang sangat-sangat memerlukan. Miampai hinivang kuang hobi 640 kaki pasagi hamin au balazan kigatang id piahatan 80,000 gisom 85,000 linggit diti, vava kigatang do kopolintaan pogun kumaa mononoimo di kavasa. Sebelum ini saya tinggal pada saya punya ibu, ibu bapa. Saya bersyukur juga dapatnya rumah sebab saya memang tiada rumah lah. Okey jugalah, selesa jugalah sebab ada rumah sudah kan. Gembira lah, apa itu, dapat rumah macam begini. Ini dapat keselesaan, anu lah, tinggal. Karan okey, tiada masalah. Air pun okey juga, tiada masalah. Desa sudah, saya bersyukur sudah yang membantu saya, saya cukup terima kasih sama diorang. Tuhan yang memberkati diorang lah. Koponjulan hamin tosuau Sabah Maju Jaya diti sabaagi iso kahantazan di tagazo id ahal kotundaan pogun. Miampai pamalanan di topiodo om kogompitan takavas do savi-avi bogizan kogompit, kopotondan hamin SMJ sabaagi vokon konalan tagazo do kopolintaan pogun kumaa tuhun ngaavi di momoguno. Sepanjang penilaian saya dan sepanjang yang saya telah lawat, semua pembinaan rumah SMJ adalah mengikut jadual yang ditetapkan. dan semua pelaksana yang telah pun dilantik ataupun dipilih ataupun mengikut apa peraturan-peraturan yang dibuat di pihak KPLB dan pejabat daerah adalah mengikut ketetapan. Pointantu no hamin tosuao SMJ diti minonuhu' konipizan do mononoimo ngaavi' montok kosinganu hino minonosondi' di hobi poindansan. Ingkaa po di vagu iti abal Kadazan do baino diti, sumusu' hapas iti abal do ngosuvab Sarawak. Izo Dimna Michael dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka. Kopivosian.